Nagbiyahe pa gikan Lapu-Lapu Albay ang 20 anyo sa si Mark Noriel. Ngunyan kaya siya nakaschedule para sa payout kan educational assistance kan Ako Bicol Party List. Sabi niya, dawa harayo, kaipuhan niyang magtiyaga, urog pang dakulang katabangan ng gadsa sa iyang pagklase ang makukuan niyang kwarta. Makakatulong po ito sa akin kasi ibibilok po ito ng aking mga school supplies tapos ano po sa mga ibang astusin namin sa bahay. Dakulang bentahiman para sa 20 anyo sa si Curly May kan Barangay Pandan, Ligao City na igwang educational assistance ang partido sa mga arog niyang tios. Mas okay din po na yung yung pera pong matatanggap namin, maaano po namin sa school. Hindi lang so yung iba po yung mga ginagastos lang sa ibang makakatulong na po yun. Siring ninda Curly asin Noriel, ug mamansinda Jemary asin Daniela. Sa paagi kaya ka nasabing educational assistance, igwa na sindang panggawad sa pinatahing uniforme. Salamat po tinaman nito kaming oportunidad na tabangan para sa pangklase man po. Salamat man po, napili kaming benepisyaryo para po makatabang sa muya sa pagklase. Tiga-look forward ko po yung mga iba pang mga opportunities na pwedeng ibigay ng Ako Bicol para pa makatulong rin sa mga estudyante. Labi sa 300 na benepisyaryo ang kabali sa payout na ginibo sa Embarcadero de Legazpi kasubagong aga. Gikan ang mga benepisyaryo sa tulong distrito kan Albay. Iniman ang ikaanom na ginibong payout kan partido katuwangan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ngunya na semestre. Parte ang programa sa tabang sa edukasyon kan Ako Bicol Party List na obhetong matabangan ang mga Bicolanong estudyante sa saindang pangangaipo sa pag-eskwela. Sa aga, gigibuho naman ang ikapitong payout sa 300 na estudyanteng benepisyaryo. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.